If I could reach up and get you a star, I would, just to prove how amazing you are to me, baby. You gotta understand. Here and now, in a moment like this, when we're so close, nothing else exists. I don't want this night to ever end. I hope you know how much it means. Oh, I just want you to see, from me to you. If the world was mine to give, I'd give it to you. But I don't have no more than this. Here it is, baby, baby. Here is my heart, from me to you. Oh. Every day is a journey with you. You're just like a rock I can hold on to, no matter where I am. You're just a thought away. Sometimes I stop and I think to myself, am I living the life of somebody else? I don't want this love to ever change. I hope you know how much it means. I just want you to see,
Så skal vi lige... Den er til at få først. Okay, der er så 100 ml Pantene i, og vi har lagt den her lille linse ovenpå for at isolere Pantenens gas. Okay. Er det ikke fint sådan? Okay. Og så skulle vi... Skynd jer at sætte den op på. Der suppleres med cirka 50 ml ekstra pentan. Hvad er det for noget? Okay. Den skal helst... Så den her, den skal jo ned i her, så vandet løber ud igen. Og så fylder vi på forsigtigt og skruer på den. Eller kan jeg gøre, så kan I holde okay. Hvad der sker. Hvad skal jeg tænde for først? Jeg tænder for det. Ja, men tænder bare. Skal du filme? Ja. Er du klar? Så løber det ud her. Og så kigger man hernede, så laver man en stråle, som der ikke løber for meget ud, men der løber heller, skal heller ikke blive varmt deroppe. Det ser fint ud, det her. Måske lidt ned. Så står det bare der. Okay. Så bliver der altid nyt vand ind her, det vil sige, at den er altid kold. Og så mærker man lige her på en gang imellem, om den er blevet varm i løbet af forsøget. Må jeg sætte varme til? Så tænder I varme op på 2. Skal det hele bare optages? Ja. Okay, den er på 2. Filmer du? Fedt nok. Pentanen er så begyndt at koge nu. Og vi kan så også se her, at det begynder at dryppe ned igennem. Og det rører så ned til vores knuste chips. Yeah, yeah, yeah. You might say no to me, but to me, and no is so indifferently. I drag along your way. It's your way. I'm hanging in so desperately. I beg you, please, to start believe that it's way too soon to change your ways. You can feel that our love is fading out of touch. Oh, oh, and you say we got nothing in common. You're so crazy. I'm saying you got heart, I got brains, and there's nothing that we have in common at all. Nothing in common. I listen to your words and it hurts. Vi har nu vores anti-bumping-sten nede i bunden. Og nu vil Lisa... Skal jeg lige? Ja. Klar? Hvis I filmer den. Okay. 1, 2, 3. Hvor lugter. Ej, det er lige så godt som tis. Det er tis. Nothing is umuyor.
Toxin top, bunny, is sunny, holly.